Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdanillah, musalliyan musalliman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Para pemirsa, para pengikut dan para pecinta channel YouTube MZT Malang Raya. Alhamdulillah, kita melanjutkan pembahasan kita, kajian kita tentang biografi para ulama yang beliau-beliau menjadi mata rantai utama di dalam keberlangsungan perkembangan mazhab al-Imam Syafi'i, dan juga beliau adalah ulama-ulama yang memiliki pengaruh luar biasa di tengah-tengah masyarakat muslim, terutama para masyarakat muslim yang bermadhabkan ahlus sunnah wal jamaah di dalam akidahnya, dan juga bermadhabkan al-Imam Syafi'i di dalam syariat fikihnya. Yang mana pada kesempatan kali ini figur yang akan kita kaji, figur yang akan kita baca bersama biografinya, tidak lain tidak bukan sosok ulama yang tidak asing lagi di tengah-tengah kita semuanya, yaitu sosok figur yang dikenal dengan sebutan Al-Imam Romli Kabir. Di dalam kajian-kajian ilmu fikih madhab Al-Imam Syafi'i, kita mengenal figur Imam Romli itu ada dua orang. Ada kalanya beliau ini dikenal dengan sebutan Imam Romli Kabir, ada kalanya beliau yang dikenal dengan sebutan Imam Romli Shaghir. Beliau berdua merupakan ayah dan anak, yang mana pada kesempatan kali ini figur yang akan kita baca terlebih dahulu adalah Imam Romli Kabir, yaitu ayahanda dari Imam Romli Shaghir. Kira-kira siapakah nama lengkap dari Imam Romli Kabir ini? Di tahun berapakah beliau itu dilahirkan? Di tahun berapakah beliau itu wafat? Lalu kemudian bagaimanakah perjalanan hidup dari Imam Romli Kabir ini sendiri? Demikian juga kira-kira siapa saja guru-guru beliau? Demikian juga siapa saja murid-murid atau santri-santri beliau yang kemudian juga menjadi mata rantai di dalam keberlangsungan dan perkembangan mazhab Al-Imam Syafi'i. Beliau Al-Imam Romli Kabir ini memiliki nama asli Ahmad, dan beliau memiliki ayah yang bernama Ahmad juga, dan beliau memiliki kakek yang bernama Hamzah, dan beliau memiliki marga yang dikenal dengan sebutan Ar-Romli. Kunyah beliau atau lakop beliau di depan dikenal dengan sebutan Syihabuddin. Sehingga kalau kita baca secara lengkap nama beliau, beliau adalah Al-Imam Syihabuddin Abul Abbas Ahmad bin Hamzah Ar-Romli. Karena beliau ini merupakan figur yang terlahir di sebuah desa kecil di pinggiran kota Kairo yang bernama Desa Manuf, maka beliau pun di akhir juga ditambahi dengan julukan dengan sebutan Al-Manufi. Dan karena beliau juga merupakan salah satu keturunan dari sahabat Kanjeng Nabi Muhammad SAW dari kalangan Ansor, maka beliau pun di akhir juga ditambahi, dibubuhi dengan sebutan Al-Ansori. Sehingga nama beliau kalau kita baca secara lengkap adalah Al-Imam Asy-Syaikh Syihabuddin Ahmad bin Hamzah Al-Manufi Ar-Romli Al-Ansori. Beliau Al-Imam Syihabuddin Ahmad bin Ahmad Ar-Romli Al-Kabir ini, para ulama tidak mencatat atau tidak menyebutkan di tahun berapakah pastinya beliau itu dilahirkan. Namun yang jelas, beliau merupakan seorang ulama kelahiran pertengahan abad ke-9 Hijriah. Di pertengahan abad ke-9 Hijriah, beliau dilahirkan di alam dunia ini, dan beliau wafat pada tahun 957 Hijriah. Artinya beliau itu wafat di pertengahan abad ke-10 Hijriah. Sehingga kira-kira usia beliau antara 70 tahun atau 80 tahun. Beliau Al-Imam Romli Kabir ini hidup di sebuah keluarga yang memang sejak awal kental dengan ilmu-ilmu Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ayahanda beliau, ibunda beliau
merupakan sosok figur yang juga menggeluti dunia ilmu dari kalangan para santri, sehingga sejak Imam Romli Kabir ini masih balita, baru dilahirkan di alam dunia ini, telinga beliau sudah tidak asing lagi dengan bacaan-bacaan ayat suci Al-Quran. Ketika beliau ini beranjak di usia-usia balita, beliau sudah terbiasa dengan bacaan-bacaan Al-Quran. Lisan beliau juga sudah terbiasa dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Sehingga tidak ayal kalau kemudian beliau ketika masuk pada usia-usia tamyiz, beliau pun juga sudah berhasil menghafalkan Al-Quran 30 juz. Setelah beliau berhasil menghatamkan Al-Quran 30 juz dengan bacaan yang baik dan benar, beliau kemudian melanjutkan untuk mempelajari kitab-kitab dasar yang ada di dalam kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah, terutama di dalam masalah akidahnya, di dalam masalah fikihnya, di dalam ilmu Arabiyahnya, di dalam ilmu usul fikihnya, dan lain sebagainya. Beliau menggeluti itu semuanya saat beliau belum masuk pada usia-usia balik. Beliau saat itu ketika masih usia-usia seperti itu mengambil ilmu dari guru beliau yang pertama, yaitu ayahanda beliau sendiri, Al-Imam Ahmad bin Hamzah Ar-Ramli. Demikian juga beliau belajar kepada seorang ulama yang berasal dari daerah Palestina, yaitu sosok ulama yang memiliki julukan atau nama populer dengan sebutan Al-Imam Ibnu Aujan Al-Maqdisi. Beliau Al-Imam Ibnu Aujan Al-Maqdisi ini memiliki nama asli yaitu Muhammad bin Abu Bakar Ibnu Aujan Al-Maqdisi, yang mana beliau Al-Imam Ibnu Aujan ini merupakan santri dari penulis kitab Nadhoman Soffatuz Zubat, yaitu Al-Imam Ibnu Ruslan. Beliau setelah belajar kepada Imam Ibnu Ruslan di daerah Baitul Maqdis, kemudian beliau ini merantau di daerah Mesir, dan saat itu kebetulan beliau menjadi guru pertama dari Al-Imam Romli Kabir, setelah Imam Romli Kabir ini menyelesaikan pembelajarannya, pendidikannya dari ayahanda beliau sendiri, Al-Imam Ahmad bin Hamzah Ar-Ramli. Beliau setelah belajar kepada sang guru yaitu Al-Imam Ibnu Aujan Al-Maqdisi, beliau kemudian diantarkan oleh ayahandanya untuk menuju kota Kairo, belajar di Madrasah Al-Azhar, yang mana saat itu Madrasah Al-Azhar itu masih belum menjadi jamiah seperti sekarang ini, belum menjadi universitas seperti saat sekarang ini. Para ulama-ulama di zaman-zaman itu mengenal Al-Azhar itu merupakan sebuah halakoh, merupakan sebuah madrasah yang bermula dari Masjid Jami' Al-Azhar. Dan saat itu guru besar yang ada di Masjid Jami' Al-Azhar adalah beliau Syekhul Islam Al-Imam Zakaria Al-Ansari. Sehingga saat Imam Romli Kabir yang masih muda belia ini diantarkan oleh ayahandanya ke Masjid Jami' Al-Azhar, saat itu beliau menitipkannya, mengantarkan pendidikannya kepada Al-Imam Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Beliau belajar dengan tekun di Syekhul Islam ini, beliau belajar lama kepada Al-Imam Zakaria Al-Ansari ini, sampai kemudian Al-Imam Zakaria Al-Ansari mengakui tentang keluhuran beliau, mengakui tentang akhlak-akhlak beliau, mengakui tentang kedalaman ilmu beliau, mengakui tentang ketulusan, keikhlasan dari Al-Imam Romli Kabir saat beliau masih muda belia itu. Bahkan salah satu wasiat sang guru kepada sang murid dari Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari kepada Al-Imam Romli Kabir saat itu, sebelum beliau wafat, Imam Zakaria Al-Ansari ini pernah mengatakan kepada Imam Romli Kabir dengan ucapan, aslih fi kutubi ma tarahu yahtaju ilal islahi wa harrir ma yuhtaju ila tahriri wansubhu ilayya, yang artinya kira-kira dari tulisan-tulisan saya ini sekiranya ada hal-hal yang perlu untuk diperbaiki. Ini ucapan sang guru kepada sang murid. Al-Imam Zakaria Al-Ansari mengatakan seperti itu kepada Imam Romli Kabir. Sekiranya dari tulisan-tulisan saya ini ada hal-hal yang perlu diperbaiki, maka silahkan kamu perbaiki, silakan kamu benahi, dan tidak perlu kamu mengatakan bahwa itu berasal dari dirimu. Langsung saja kamu sampaikan bahwa ini merupakan tulisan dari sang guru, yaitu Al-Imam Zakaria Al-Ansari. Ini merupakan sebuah manzilah, sebuah kedudukan di hati sang guru,
betapa saat itu Al-Imam Romli Kabir yang masih muda ini memiliki kedudukan yang cukup tinggi di hati sang guru. Sang guru sampai mempercayakan tulisan-tulisannya, rumusan-rumusan hukumnya kepada sang murid yang saat itu masih muda belia, dan beliau merupakan sosok figur cikal bakal yang akan menjadi Al-Imam Romli Kabir. Seperti apa Imam Zakaria Al-Ansori di dalam karya-karya tulisnya, di dalam gubahan-gubahan kitabnya, di dalam karangan-karangan kitabnya, baik di dalam ilmu fikih, baik di dalam ilmu usul fikih, baik di dalam ilmu mantek, baik di dalam ilmu nahwu, baik di dalam ilmu sorof, baik di dalam ilmu balaghah, baik di dalam ilmu hadis, baik di dalam ilmu mustalahul Quran, dan lain sebagainya. Imam Zakaria Al-Ansori merupakan salah satu rujukan utama di hari-hari tersebut. Dan beliau ketika memiliki keluhuran ilmu yang seperti itu, keluhuran kewalian yang seperti itu, beliau mempercayakannya kepada sang murid, yaitu Al-Imam Romli Kabir. Sesuai dengan persaksian teman-teman atau para ulama-ulama yang hidup sezaman saat itu, hal yang seperti ini belum pernah diserahkan kepada murid-murid yang lainnya. Hal yang seperti ini oleh Al-Imam Zakaria Al-Ansori hanya diberikan kepada Al-Imam Romli Kabir. Ini merupakan sebuah kebanggaan bagi seorang santri ketika sang santri itu memiliki nama yang sangat dalam di hati sang guru. Tidak ayal kalau kemudian beliau, Al-Imam Romli Kabir ini, bisa mendapatkan ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah, pengaruh yang luas, dan itu terbukti bagaimana santri-santri dan Imam Romli Kabir menjadi orang-orang yang luar biasa, termasuk juga keluarga beliau menjadi keluarga yang penuh dan kental dengan keilmuan-keilmuan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW, sampai kemudian muncul putra beliau yang dikenal dengan sebutan Al-Imam Romli Shaghir. Selain belajar kepada Al-Imam Zakaria Al-Ansori, beliau, Al-Imam Romli Kabir ini juga belajar kepada Al-Imam Al-Hafidh Jalaluddin As-Suyuti. Al-Imam Romli Kabir merupakan salah satu santri kinasih dari Al-Imam As-Suyuti. Seandainya saja waktu itu Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli ini masih hidup, maka tidak ayal pasti Imam Romli Kabir ini akan juga mengambil ilmu dari Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Namun saat itu, ketika Al-Imam Romli Kabir ini berdiam di kota Kairo, saat itu Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli sudah meninggal dunia, dan pewaris berikutnya adalah santri beliau yang dikenal dengan sebutan Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Sehingga saat itu kemudian Imam Romli Kabir ini juga mengambil ilmu, juga mengambil riwayat, juga menimba pengetahuan-pengetahuan tentang agama Islam kepada beliau, Al-Imam Al-Hafidh Jalaluddin As-Suyuti. Beliau juga kemudian belajar kepada Al-Imam Burhanuddin Ibnu Abi Syarif Al-Maqdisi. Beliau juga kemudian belajar kepada Al-Imam Syamsuddin As-Sakhawi, salah seorang hafidh besar, salah seorang muhaddits besar di hari-hari itu. Al-Imam Romli Kabir mengambil ilmu dan riwayat-riwayat hadisnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW kepada beliau, Al-Imam Al-Hafidh As-Sakhawi. Sehingga dari guru-guru yang seperti ini, yang kemudian mencetak dan membentuk karakteristik dari Al-Imam Romli Kabir ini, menjadi seorang ulama yang besar, menjadi sosok figur yang mendalami ilmu luar biasa. Bahkan dikatakan bahwa saat itu, semenjak Al-Imam Romli Kabir ini menyantri, beliau melakukan mujahadah. Kalau orang Jawa mengatakan tirakat. Yang tirakat beliau lakukan ini tidak mampu dilakukan oleh teman-teman beliau yang lainnya. Padahal saat itu, Al-Imam Romli Kabir ini memiliki teman sahabat yang dikenal dengan sebutan Al-Imam Asy-Sya'rani. Yang mana Imam Sya'rani itu merupakan salah satu ulama dari kalangan Sufiyin. Beliau, Al-Imam Sya'rani, mengakui bahwasannya teman beliau, sahabat beliau yaitu Imam Romli Kabir, memang betul-betul sosok figur pemuda yang sangat kuat di dalam melakukan mujahadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menekan nafsunya, menekan egonya, sehingga beliau kemudian mendapatkan kebeningan hati, mendapatkan kebeningan pikiran dan hati yang hanya terfokus kepada Allah Subhanahu wa taala dan penuh dengan rasa cinta kepada Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ketika beliau, Al-Imam Romli Kabir ini mendapatkan izin dari guru-gurunya untuk mengajar, mendapatkan izin dari guru-gurunya untuk menyampaikan ilmu dan berfatwa, begitu juga untuk menulis kitab. Di saat itu, Al-Imam Romli Kabir ini memiliki beberapa santri yang juga muncul menjadi ulama-ulama besar. Tentunya santri beliau tidak hanya itu-itu saja.
banyak sekali orang-orang yang mengambil ilmu dari Al-Imam Romli Kabir. Tapi kemudian dari sekian banyak santri-santri beliau muncul beberapa orang yang juga menjadi ulama-ulama penerus estafet sanad dari mazhab Al-Imam Syafi'i. Di antara murid-murid beliau yang sangat terpengaruh dengan pemikiran Imam Romli Kabir adalah putra beliau sendiri, yaitu Al-Imam Romli Shaghir yang memiliki nama Muhammad bin Ahmad bin Hamzah Ar-Romli. Beliau nanti biografinya juga akan kita ulas pada beberapa video yang selanjutnya insya Allah. Di antaranya lagi beliau memiliki seorang santri yang dikenal dengan sebutan Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini. Salah seorang ulama penulis kitab Mughnil Muhtaj. Salah seorang ulama penulis kitab Al-Iqna fi Halli Al-Fadh Abi Suja. Begitu juga beliau penulis dari sebuah tafsir Al-Khatib Asy-Syarbini. Beliau Al-Khatib Asy-Syarbini merupakan salah satu dari santri-santri Al-Imam Romli Kabir. Di antaranya juga beliau memiliki santri yang juga terkenal hingga hari-hari sekarang, yaitu beliau Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, salah seorang ulama pemilik kitab Tuhfatul Muhtaj, salah seorang ulama pemilik kitab Al-Irsyad atau mohon maaf Fathul Jawad, syarahnya kitab Al-Irsyad. Begitu juga salah seorang ulama yang kitabnya dikenal juga dengan Al-Fatawa Al-Kubro. Begitu juga beliau memiliki kitab yang berjudul Al-Fathul Mubin bi Syarhil Arba'in dan lain-lain sebagainya. Beliau Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami merupakan salah satu santri dari Al-Imam Romli Kabir. Begitu juga kita mengenal tafsir An-Nasafi, yang mana tafsir An-Nasafi ini merupakan buah karya tulis dari Al-Imam Nuruddin Ali An-Nasafi. Al-Imam Nuruddin Ali An-Nasafi ini merupakan salah satu dari santrinya Al-Imam Romli Kabir. Dan masih banyak lagi ulama-ulama yang lain yang menjadi santri beliau, dan beliau-beliau ini memiliki pengaruh besar di hari-hari berikutnya untuk melanjutkan estafet mazhab Al-Imam Syafi'i. Dari sini kita bisa melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada beliau. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kemanfaatan ilmu kepada sosok figur Al-Imam Romli Kabir. Kenapa bisa seperti itu? Satu, karena memang beliau memiliki semangat yang luar biasa, memiliki mujahadah yang luar biasa, dan beliau pun juga memiliki akhlak yang indah. Beliau merupakan salah satu ulama yang dikenal dengan akhlak tawaduknya. Kepada gurunya beliau sangat tawaduk, kepada teman-temannya beliau sangat tawaduk, kepada santri-santrinya beliau dikenal sangat tawaduk, sampai diceritakan bahwa beliau ini merupakan salah satu ulama yang enggan untuk dikhidmati oleh santri-santrinya sendiri. Beliau lebih senang melakukan kesibukannya, melakukan hajat-hajatnya, melakukan keperluan-keperluannya dilakukan secara pribadi tanpa meminta tolong kepada santri-santrinya. Ini semuanya merupakan gambaran bagaimana beliau itu menahan diri dan menjaga sifat tawadhu bahkan sampai kepada santri-santrinya sendiri. Sehingga beliau itu ketika masuk pada usia-usia senja, yaitu di tahun 950 Hijriah kira-kira, beliau menjadi salah satu tokoh sufi yang ada di kota Kairo, yang ada di negara Mesir. Hingga kemudian pada tahun 957 Hijriah, beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dengan meninggalkan pengaruh-pengaruh pemikiran melalui karya-karya tulis beliau. Di antaranya beliau memiliki sebuah karya tulis hasyiah atau catatan kaki keterangan lanjutan terhadap kitab guru beliau sendiri yang berjudul Asnal Mathalib, syarah dari Raudhut Thalib. Beliau juga memiliki hasyiah, catatan lanjutan terhadap kitab Syarhut Tahrir Tanqihil Lubab, yang itu juga merupakan karya tulis dari guru beliau sendiri, Al-Imam Zakaria Al-Ansari. Beliau juga memiliki syarah Jurumiyah di dalam ilmu nahwu. Beliau juga memiliki kitab yang berjudul Ghayatul Ma'mul fi Syarhil Waraqatil Usul, sebuah kitab yang berisi tentang ilmu usul fikih. Beliau juga memiliki sebuah kitab yang berjudul Fathul Jawad, syarahnya Mandhumah Ibnu Imad tentang masalah najis-najis yang ma'fu. Beliau juga memiliki kitab yang terkenal juga, yaitu Fathur Rahman bi Syarhi Zubadi Ibni Ruslan, sebuah kitab yang mensyarahi tentang nadhoman kitab Zubad Imam Ibnu Ruslan. Beliau juga memiliki kumpulan fatwa-fatwa yang dikumpulkan oleh santri beliau, yaitu Al-Imam Khatib Asy-Syarbini. Beliau juga memiliki kumpulan fatwa-fatwa yang dikumpulkan oleh putra beliau sendiri, yaitu Al-Imam Romli Shaghir. Ini semuanya merupakan barokah dari Allah Subhanahu wa taala terhadap ilmu beliau.
merupakan kemanfaatan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang diberikan oleh Allah kepada Imam Romli Kabir. Saat beliau meninggal dunia di tahun 957 Hijriah, beliau meninggalkan warisan ilmu yang seperti ini, dan kita semuanya sampai detik ini masih bisa merasakan keberkahan ilmu tersebut, masih bisa merasakan buah pikiran beliau ini, sehingga kita berharap dengan membaca biografi beliau, mengkaji literasi beliau ini, kita semuanya bisa mendapatkan keberkahan dari Al-Imam Romli Kabir dan juga mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala dan juga guru-guru beliau, sehingga kita semuanya bisa menjadi orang-orang yang selamat dunia sampai alam akhirat. Amin ya rabbal alamin.